Konsellu Ministru aprova projetu rezolusaun governu aprezenta husi Ministra Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, ne'ebé aprova akordu kooperasaun entre Governu Repúblika Demokrátika Timor-Leste no Governu Estadu Kuwait kona-ba estabelesimentu komité konjuntu. Akordu ida, akordu kooperasaun entre Governu Repúblika Demokrátika Timor-Leste no Governu Estadu Kuwait, kona-ba estabelesimentu komité konjuntu entre nasaun rua, ne'ebé mak iha objetivu atu dezenvolve relasaun bilaterál entre nasaun rua ne'e, no ne'ebé iha misaun atu realiza konsulta no koordena kestaun polítika sira ba interese komún nian, atu dezenvolve no akompaña prosesu kooperasaun iha área ekonómika, komérsiu, investimentu, finansas, no área sira seluk ne'ebé iha ligasaun, no atu promove kooperasaun iha área kultura, siénsia, informasaun, saúde, no servisu sosiál. No mós atu fó kontinuasaun ba implementasaun akordu no programa kooperasaun sira ne'ebé halo ona entre nasaun rua. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.